Tatou Tapua'i le tua. O le ali'i o lo leo mamoe o ia. I rei se mea o te mativai. Na te awe au le mea iai le wāmua. O te ta o toai. Tātou a mata i le talo. A nganga pa iai. A fio mai i le nei tula. Ma futa mai i mātou. Ina ia mātou. Ona whao ngā ina la wafionga pa ia i le awa ma le mingao. Anganga pa iai. O nao i mātou o le whanau e le atua toa. Ai whaafutai i la wafio i lo mafuta mai. Alo whangia lo mātou nei vai vai. O oi o lo mātou wha moe moe ngā. E taunu wai i le manuia. Le tuai e lo mātou ta māpa ia. Whapa ia mai i la wafio i le nei Sauniga. I le suafa. Manu malo o Yesu Kiriso. Lo mātou wali'i, ma lo mātou whaola, mātou te ole ma wala au atuai. Amene. Tātou vivi i atu i le Atua i le pese o Sauniga.
Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whātua tua I le atua le tamā, o le ona le malosi umalawa, o le na whaia le rangi ma le lalo rangi. Ua o whātua tua fo ia Yesu Keriso lo na alo e tō tasi o lo tātou lihi. O le na whanau e le anganga pa ia, na whanau mai a Maria Le Tausaga Fou. O le na puapua ngā tia I le pule pono tio Pilato, sa whasa tawarina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli, o le aso tolu na toi tū mai ai na ie uoti. Na whioa I le rangi, o lo nofo o ia I le tū tamatau o le atua le tamā. O le ona le malosi umalawa. O le atoia fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai uoti. Wa o whatua tua I le anganga pa ia. Wa o whatua tua I le kalesia pa ia e awhi ainu uma. I le male mawhtanga o le au pa ia. Male whamangarina o ansala. Male toi o le mai o le tino o le tangata. I le male ola e whawawau. Amen. United Christ, Church of Christ, statement of faith in the form of a tautology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declared through the prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo, le tamā lo whae, e ui lava ina mātou o na sāwawale I le vanu o le ato le oti. Le ai lava o se mea e whewhe ai I mātou. A wā o mātou o nei loa, o oe o lo mātou wa tua le leo leo mā moe sili lea. E iai puapua ngā mawhaingtā. A vea lea ma avenga ma mawha I a te I mātou tai tō tas. Taimi wa lela ngona lo si ufonga. Taimi wa tumu lo mātou māfu whau. I mea lo tutupo I le lalo langi nei. Ai whawhitai I la wa fio. E te sila fia I mātou tai tō tas. Whawhitai lo mātou tamapa ia. Iau fōwhoanga. Le nei wa mātou o na tauli mai nei le lofa ma le anga le lei. E vi ia la wa fio le wa moa. Le nei wa mātou o na ta o toai matali sua iai. A wālo wa lofa. Ma lo wanga le lei e le ma vai ma I mātou.
Wa e whātumutumu lia ina I mātou I le lofa. Muti vale o la ua fio. Wa e whainu I ata I mātou. I le vai o le lofa o le file mu. Ma le fia mai ate oe. Whawhetai lo mātou ta māpaia. E tutupu mai o nei mau wha lave. Awa whaatasi la ua fio mai mātou. Mai mātou fo I ma oe lo mātou atuai. Lo mātou ta māpaia. Whawhetai mo Yesu Keriso lo mātou ali I whaola. Le tai mā moe lofa. Na e tō fia mai le langi a wā I mātou lau whanau. Mātou te mulimuli I a te ia. Nā te tai I mātou le ala o le amio tonu. I lo suafa lo mātou ta māpa ia. E vi ia oe whāmawau lava. Le nganga pa ia lo mātou fisoa suan sili. Whitai ai puapu ngā mawhaingta. Le tua lo mātou ta mālo whai. Ma e oe I tai ngalua o re ngate whale. Le fsou wa I o leo langa nei. Ai tu mau pe lava la wo fio I le lofa. I loa lofa tu noa. Le ai o se tasi na te poutu ia tu langa ta oto. O le whaavai o la wo fio. Le ai fo I se ata mai na te sila fia. Le tai au ma le malama o mua I lo finangalo. Wana o la wo fio lava lo mātou tama. Wei whawhanga I mātou I le lau. Le lau ai lo mātou ta māpa ia. Le nei o mātou o na tāri swa I ai le fia. Ma le manuia mai a te oe. Wei whainu I a te I mātou. Le whai ngā malanga wei si le fia. E ngā lala. A ua whai e la ua fia o le vai. Whawhinu ai o I mātou ma le munga la ma le mamao na sāwalinga. I le alofa ma le anga le leo la ua fio. Whawhitai lo mātou ta māpa ia. Ia li I matamai tai fo mai. O lo ngāno lue pe lava I le nei tu la. A wawa e vai lua ina iai le malosi malomana. E soa ni ai. Ia te I mātou I taimi o pua ngā mawhangita. O mai mawhalawe lawe whafuse. I le tau mawhai le lawe ai lo mātou wali ie. Vi ia oe whāpawau lava. Whawhitai au na tutofi. Wa vai lua iai lo malosi malomana. A wale langa ina. A wale tala ina o lo finangalo. I lea I tu, ma lei tu o le lalo langi. Evi ia la wo fio lo mātou ta māpa ia. I le wasenga ia o ao. Whawhitai lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Wha mausa le ina o le tā ofio le lofa. Wha o popo le malosi ia te ilato. A wai whainga tā. O le ngā ruenga lo mātou ta māpa ia. Le wasenga I whare tua ma tausi. Lo la tōna whautua ina o le wheau mare ngā ruenga. Fōai a te ilato. Le malosi maratu mai la ua fio. Na ia la tōna whautua ina pēa. Lau finangalo I le aso ma le aso. Le tua lo mātou ta māpa ia. Lo e sila fia. Mana onga li lilo te tonu I a te I mātou. Sa moa malana whainga malo. Fōai o le malosi. Whamaoni. Le ngata I lea o le file mu. Mai lava I lea o le malo. Le pare mia ka peneta ma le pare mene. I nu utai tasi lo mātou tama. I lau pule whamatai. Wa e fōai a te I latou. Ana I latou o na whai o whai unga I le file mu. Tasi o le loto. Tasi o le fia. Tasi o le vi inga I la ua fio. Whawhitai lo mātou ta māpa ia. I lo wanga alofa tele na wā. E siti atu I la ua fio. Tutuila mamanua I la ua whainga malo. Le tua lo mātou ta māpa ia lo esi le fia. Mai lava I le kovana. O lana pulenga. Pa le mene marika peneta. Sui o le fono lo mātou ta māpa ia.
Fawai a te I lātou o le malosi mai a te oe. O nuu le tua lo mātou tamā I la alfanga. Pei ona vai lua I la wafio o lau suafa la tau te tau ave. Ia te I lātou le malama lama o la wafio. Tai I la wafio I lātou lo mātou tamā pa ia. Lei lavo se tasi e whai mo lātou sulfa inga. Wana o oe lo lātou olo. Lātou te wha moi ia. I taimi o ti ngā mawivesi. Aolo tu mau pe lava la wafio. Amerika malana whai ngā malo. Olo whangia. Le parents tene ma le pulenga. Le whale pae ma le nofo atofi o senatoa. Ina ia maua o le tasi le whiaru whani. O wale whai tau miliona ma miliona o tangata I te tonu o le nei vai ai. Le tualo mātou tamā pa ia. A o fōfō mai o le whai ngā malo fōu. Mātou te si tia tu pe lava I la wafio. O waulo o iai pe lava la wafio. E ui lava ina lu ngā la lo I la mātou va ai whare tangata. A o la wafio e te sila tutoa I te tonu o le tangata I lona loto. Vi ia la wafio lo mātou tamā pa ia. Fua I mai o le manuia I lau whanau. Le tino malosi le soifua la le lei. Whawhetai I lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Le tua lo mātou tamā pa ia. O mātou o le whanau I le atu atua. Te lo taimi lo mātou tamai ngalo la wafio. Tu ia lo mātou vai I le ala. Oso le loto ite ia te I mātou. Tapua'i le loto loto lua le sāwalinga. O puapua ngā mawhaingatā nei lo mātou tamā. E a whiai o I mātou. Ono le ang sala lo mātou tamā pa ia. Whamanga lo mai ia te I mātou. I le vā I mātou ma lau whanau. Lau whanau whale nganga Atua I foi. Lau whanau a mata na fotua I mai o le sāwalinga. E loa oe ma whaia o le whāta singa ma la wafio. Whamangalo mātua I le tauseino lau o loa tā ua wafawai. Whamangalo au auna I le vāma e kālesia. O e kālesia fo I le vāma au auna. Whamangalo ia te I lātou wa whaim whamsino. Iau au auna tutofi lo mātou tamā. I whaife au wa au au. Poutu toa o le kālesia. So se matanga luenga le tua lo mātou tamā. Ia iai le file mu. Le toto o Yesu Keriso. Whamangalo le lalo langi atoa. I se o leo mawha le tonu lo mātou tamā pa ia. Walava matatoe le toto o Yesu Keriso. I le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. E avea lea ma mapusanga. Ma wha ma mai nai I mātou I se mawha le tonu. Le tualo mātou tamā pa ia. O leo la mātou te talo whawhitai whamanu ma whanene tanga. O leo la mātou nei mori manga. O leo la mātou whātou e senga. Le tualo mātou tamā. O nisi o mea reo tā ue la mātou tāru sanga. Ma le te talo lo e si la fia. E mauai o lo mātou manuia. Whaia I lo whinangalo. I le swafo o Yesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Mātou te ole matatalo atuai. Amene. Tātou vivi atu I le atua I le pese wa saunia.
Whaitawina o awhionga pa ia le tua. Ngangana wha Peritania. Sui o le au ngā sā. Milosi lalo ulu. Ngangana wha Samoa. Whaitawina lea le awhionga ki te akono. Tāwita lalo ulu. Whaitawina o awhionga pa ia le tua. Our Bible reading for today will come to us in a New Revised Standard Version. With the book of John chapter 10 verses 11 to 18, let us hear the word of God. I am the shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. The hired hand, who is not the shepherd and does not own the sheep, sees the wolf coming, and leaves the sheep and runs away. And the wolf snatches them and scatters them. The hired hand runs away because a hired hand does not care for the sheep. I am the good shepherd. I know my own, and my own know me. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. I have other sheep that do not belong to this fold. I must bring them also, and they will listen to my voice. So there will be one flock, one shepherd. For this reason the Father loves me, because I lay down my life in order to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have power to lay it down, and I have power to take it up again. I have received this command from my Father. O le whaitawina o le whionga pa ia o le atua, mau le al whenga whau, tusia Ioane, mata upo se furu, whai upo se furu tasi, si whangata me se furu marvalu. Ioane mata upo se furu, whai upo se furu martasi, se o se furu marvalu. Whafonga maia, e le whaitawina o le whionga pa ia o le atua. O au le leo ma moe le lei, e tu uatu e le leo ma moe le lei o lona ola mo ma moe. Au le au auna, e leo le leo fo i o ia. E le ana le lafu ma moe. O vai atu ia i le luko o sau. O na lafu a i lea e ia o ma moe. A e sola, o na pu ea lea o ma moe le luko. Ma whaasa le lauina. E sola le au auna, a wao le au auna lava ia. E le manatu fo i o ia i ma moe. O au nei o le leo ma moe le lei. O au iloa au ma moe. O iloa fo i au e ma moe. Peo na si le fia au e le tama. Ma au iloa le tama. O tutu uina atu fo i lo uola mo ma moe. O ia te au fo i si ma moe e le o i le nei lotoa. E te tauana o taita ina mai o i la tau fo i. E whaalonga fo i la tau i lau leo. O na tasi ai leo le lafu ma moe. Ma le leo ma moe e toa tasi. O le mea lea e lofa mai eile tama ia te au. A wau tutu uina atu la uola. Ina ia utoia au mai ai. E le aise tasi na te ave ese ina ia te au. Ai peita ia o tutu uina atu e au lava. O ia te au le pule e tu uina atu. O ia te au fo i le pule e toi au mai ai. O au maua le nāpola inga mai lo tama. Ia whamanuia mai le atua le whaitawina o le whionga pa ia o le atua. Nei se ia o le whaavavau. Amen.
O le launga i le suafa o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngang pa ia. O le matua o le launga, i loa. O se tana wha matala e wha pea, sa waaia e se tasi tangata siasi atu i Nasareta. Le leo leo mā moe o tai mai ana mā moe, i le vai e whainu ai. Ina ua mae o na whainu ma malilie, o na ia wala au lea i mā moe, ua savali, ma mā moe wa mulimuli atu i ate ia. Na whesele le tangata siasi, e mulimuli ma whaalongo mā moe umalawa i o leo. Ioe wa ia tali atu. Vanga na ai. Pe a iai pua ngā ma le le maalofia. Po toi whesili atu o le taule lea. O le a le winga. O mā moe mamai. La tau te le langona le leo o le tai lafu mā moe. A o mā moe e le mamai. La tau te langona le leo o le tai mā moe. A whai fo i hei whaafita uli i mā moe. Ua so se leo lava. Ua mulimuli i ai i lātou. A te tongi sa tasi o tangata e tausia le lafu mā moe. O lona winga. O lo ngā lue ia i lalo le vai ngā tupe. E sili atu la le alofa ma le anga le lei o le tai mā moe le lei. E iai le alofa. I lana whawhanga, whainu, teu tino o mā moe i vaitau, ma malu puipuia i lātou. O le tai mā moe, e ana mā moe ma whaia rea tau singa alofa, e le pei o le, e te tongi i le tupe. E leo le whaatino ina e alea e Jesu o re ngaruenga o le alofa. E ese mai o re ngalue i le tupe, ma re ngalue mai te tonu o le alofa ma re anga le lei o le tua tama. E pei o perifeta ma whai, lato whai longa tau whaase se. Ua tātou o nei loa o te tupu mai te tonu o Israelu. E le ngata i lea, o le tausiaina o tangata o nuese. Wafio mai le alo o le tua e la veai. Po o mā moe o nu ese, po o mā moe o yutaia. Ua tasi umalava i le alofa ma le anga le lei o le atua. O le malama sili le amo i tātou. Sa moa ma le atu laulau. Le whanau mai o Jesu ina ia maua i tātou o le file mu. E oti ina i o taola. Ai la fuai o angsala i le nuu e le no foia e se tangata. E iei foi nisi o tangata wa la tau on whapeane. Wana o i mātou lava le alofa o le tua. Ai ua soluia ese Jesu o nei pāpui pui. Ai te tala atu le atu lau le alofa o le tua o tamā. I mā moe mamai, ma mā moe malolosi. O le maliu ma le toi tu o Jesu Keriso, mai le oti ma le tunga mau. O le fina ngalo le nā o le tua mo mamoi umalava i le lalo langi nei. O le fina ngalo ma le pule whaasoa le nā le tua ina ia ola o mamoi. Manuia o latu tino. A ve ese mai o pua ngā ma whaingatā ia te i lātou. Ma ia muri atu ia Jesu le tai tofia mo le lafu mamoe. O Jesu o le leo mamoe le lei. Na te tausi le lei i lana lafu. A whai e iai o se mamoe ua lei loa. E saha ili lava ina ia maua. Ua ofo atu o lona soifua. E pui ai lana lafu mamoe. A e siri lava. Ua nei loa lana lafu mamoe. Ua nei loa winga taitasi tangata. Ia la toa mionga.
Malu lātou manatu. E loa fo e Yesu pe a se o se tasi. Na te iloa le me o iai le lafu le mu. E a ai ma malolo ai. Lātou te le iloa fo e. Yesu ilona savali mai vanga na ai. Le leo o lo tai nai i tātou. E iloa umalava e mā moe. Ma masani fo i le leo o lo lātou tai. Na te tausia ma pui i a te i lātou i taimi o popo ngā. Ma whaing tā. Lātou te iloa fo. E le a whaina i lātou. I le ta iala o le sāvalinga. I le tamā i le langi e whāpapa. O se ata matango fia lea ua tuina mai e Yesu mo i tātou. O le toi tepa tau lai o le olanga o le māmoe po le tangata. I le tai māmoe sili o lo o fio mai le no whaari i le langa. O le atua le tamā. A whai tātou te iloa le tai māmoe. Mō tātou iloa o nā lofa. E mawhai o na tātou taritonu i a te ia. Wha atua, wha alangolango, wha moe, mare manatu au tū o le neola. Se mea lofa i nā matautia ma le manaia. Knowing, I would like to start with illustrations. A visitor saw a shepherd in Nazareth, bringing their flocks to water them at the well. When the sheep had drunk their fill, the shepherds called and their sheep followed them. The visitor asked the shepherds, if the sheep always follow you, their own shepherds, why didn't you call them? Yes, they do, he replied, except under one condition. What is that? He asked. The sheep that do not follow the voice of the shepherd are the sick sheep. If a sheep is healthy, it will always follow the shepherd. But if there is something wrong with the sheep, it will follow anybody he chooses. A higher hand tends to be the sheep, caring, but that also work under money. While the shepherd does without love is Jesus Christ himself. The shepherd owns the sheep and is committed to them to care, protect them from danger, water them, feed them, even day and night, shelter them safe. Jesus is not merely doing a job. He is committed to love us and even lay down his life for us. False teachers and false prophets do not have this commitment because they don't have a relationship with God. The other sheep were non-Jews. Jesus came to save Gentiles as well as Jews. This is an insight into the worldwide mission to die for the sins of the world. People tend to want to restrict God's blessings to their own group. But Jesus refuses to be limited by the fences they built. Jesus' death and resurrection as part of God's plan for salvation of the world. We're under God's full control. No one could kill Jesus without God's consent. God is also seen here as a good shepherd for his people. What they shall say, no one could kill Jesus without God's consent. Shepherd known for their love, kindness. Jesus is the good shepherd. But Jesus is the good shepherd. That very best kind of shepherd. He cares for his sheep. He notices when one goes astray
and looks for it. He is ready to die in defense of his flock. Above all, he knows his sheep. He knows how each one of them looks. He knows them by their character and odd behavior. He knows when which one is likely to stray. He knows when the best grass can be found. He knows them when it's likely to be in danger from a wolf. And his sheep knows him very well. They know him as a good shepherd by his voice and his action. This is all through love, defending them from danger, forgiving their sins, feeding them, giving them water. Sheep not always a smart animal. They're always going to need guidance. And Jesus provides the guidance for all the sheep. We are sheep of God. We are the flock that Jesus is our good shepherd. This is a wonderful picture of what relationship with Jesus can be. We all belong to his flock unless we deliberately walk away. But many people don't know this or know God. And if we know the shepherd, we can trust him to care for us, to be involved in our life, to lead us in the right way. Oh, what a gift. The conclusions for us, I will ask these few questions. Are you following the voice that will lead you into the sickness of the world? Would you rather have a bait hand to care for you, and when the wolf comes, he left you alone? Many people are sick in the world. It's sin. And they build a fence to keep other shepherds out from tending them. They don't need no help. To live in the world where they think they would be successful and knowing it all. Are you following the voice that will lead you into a healthy life? It's heaven. The good voice that will lead you to clear fountain, the valley of peace, and the green grass of home. It's freedom. When Jesus, the good shepherd's voice is saying, "Come and follow me," he's not saying, "Come and tent with me." He's asking you to follow him, not as company, but as brother and sisters. He will lead you to the Father. He will give you life that you have never dreamed of, everlasting life. This might be the first time you hear this message. And I am not here to embarrass you. I'm here as the shepherd, just as Sauniga-Lotu, Sauniga family, even as Iwafonga or the Taiafo. We become shepherds to care for your caring. The Bible says, "I am the good shepherd. The good shepherd laid down his life for the sheep. I am the good shepherd. I know my own, and my own know me. And I lay down my life for the sheep." Making the choice, yes or follow. And I hope this is the first time that you come to this point of your life, you choose to follow Jesus Christ, the Good Shepherd. And some of us have been Christians for so long. You might be also in danger, so listen to many voices, distractions that will go to left and right. But God himself is patiently waiting for you. Come back and rebuild what is lost. And I encourage you to remember the only one voice that will lead you to the homeland is the voice of the Holy Spirit that is in you. Christians,
There are new believers that are joining the covenant of God today. We need your help to lead them and become shepherds, so this little lamb can soon become the sheep of God. May the Lord bless you all. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua saunia.
e manatu o le ua tātou anga i mai whai ungo tātou Sauniga o nei sa, o le atu le ngang whaftai, i malu o le tātou atu nuu ta ape, i le nei ke lope, ia po whea lawan me o au mawai, ia a o langona mai fo i le tautua, a le nei kalesia, malau malana la leo, ia o manatu o lea ua o tātou to ai tau nuu i le asasa mulimuli o le nei tausanga, ia o le afuanga fo i lea, o tūra i atu e whai au masui o le whaiwhi au, i o e sunga i a Samuelu matawheo, whangalilo Samuelu matawheo, ia e whai ma leo fo i e matuaina mātua nganga whaftai, e le ngata i a i mātou, ia a o le au whaingaru ngata tofi fo i e le atua o lo auto wha mai nei, e Tautua'i loutou pa ia ma loutou mamalu Samoa i so se aso le vai aso mai ai le aso sa se ia pa ia le isi aso sa au ni la vasa taua ia i matou ona o le toe aso sa o le nei tausanga ia ona tatu toe wheilua i le aso sa mua o lumana i nei o le urua i aso sa o le lua afe lua sufumatasi pita i o le nei lava aso sa ia o le aso sa mulimuli o le lua afe, lua se furu, tausanga whianga iai tātou, mawhaingatā, o puapua ngā, o le whaamai, ia a le vi inga i le atua, le lava tātou te wheiloa, i o tō sila mai mo mātou vāwa i atu, ia, e le aila se isi mea, nā o le whaafetai i le atua, ona o awanoa, malana tausinga i lo tu soi fua malo mātou ola, o afuai, ona o tātou o lia mai le aso sā mulimuli, o le nei tausanga, fai elu leo, fai mafonga tau Mulimuli, le sunga li fai au, ia whangalilo Samuelu, i o e alopopo tua vau matawheo, ia o le sunga li Prestenes, se pulona tanu wasa, o sunga i whawhiangainga, i o e o anga i mai i le nei potu, ia mātou te tautuaina lo tau pa ia, i o ia whionga pa ia a le atua, e mātou te momoli atua i le angang whaftaitele, ia i lātou o loo mawhai pēr o na whaatinoina le mafuta mai, ia mawhaongaina le tautua a lau si ufonga o le tai afou, i lana i kalesia, ma lana le tio whaalongolongo, ia mātou te whawhitaitele tuai Samoa. Mā lo, i lātou uma sa tātou whaitapu inga le nei aso, whafo i le vi inga i le atua. E lem whaifu en whaangaloina, whaftai whapitoa, i au whaipese, i a whioanga, i o e au whai pese e a lātou recordings o lo mātou whangaina pēr i aso sāta i tasi o le vai aso ina ia mawhai ona Atua ai le tātou Tapua'i i lea aso sā ma lea aso sā mo le atu ngang whaftai i le au whai pese a le Hutt Valley mai New Zealand e mātou whangaina pēr le lātou a Amata-Lotu i o e tātou te pepese whaatasi ai i le amataina o le Tapua'i i le aso sā ma le aso sā, mo le atfoi, le angang whaftai i le kalesia me tisi i le whioanga o whangatongo, ia, ma le pese ke risi masi pei o na whaatoa mai at nei, ia, ma le tatu ko risi whaafai au i Malua Theological College choir, ia, e tusa o le tātou pese mulimuli e whauma ia ia sa te tasi ia, ma se tasi o pese whaaftai i le atua, na tātou amatamea i le nei aso. Moni tuela ngang whaftai, Samoa, ia, e le ngata i lea o i lātou ua o mātou whangaina, vi inga o le atua, e tusa o le lātou whita i tunga i lātou recordings. Whaftai tele, tātou wheloa i malama o mumua, ia Manuia tele Samoa, i le nāwa i aso o Hotua i mai, soifua, mai Manuia. Tātou whai ui le talo. Le leo mā moi le ie. Tai tai mātou i o mātou ainga. Ufi mai a te i mātou. I le vevela o le la. Leo langa ma le laulo wā. Mā futa mai la o fio mai mātou. Tu mau mai nei oe se o le whāwawau lava. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i mare whaola.
Amene.